Chini David Murasing, chini Biswajit, Ranjit sir, tai Suron sir, Bubagra borokno hamya silsamani no twiwi si ang tongwi maya wngwi ang nono hamya ma sao. Hamya no khe hamya hwnwi ma sanai hai si. Aboni bagwi ang chup tongwi maya. Nini a dongki songki rokno Tiprasa rok kiriya. Tiprasa rok ani loge tongo. Norok Tiprasa rokno oroi poroi khaina nainai chwng sio norok. Oroi poroi khainani chesta nai tongo nwng. Tipra Mothano sokmornani nai tongo. Aboni bagwi ang tongwi maya hai se. Ang nakar sano nono. Nakar sandi hino nwng, nakar sannai. 1000 time ang nakar sannai. Jodi no nwng chup kha tong hang khai, ang nono 100% tabon sadi, ang nono nakar sannai. Kintu nwng haino ereng ereng, ereng ereng, chini sir David songno nwng hamya sai tongo. Borok chini dophani bagwi, borokni generation, norok hwnkhe senior wngkha, bura wngkha, bura kalo. Nwng thwi thani kebo thangwi kabwi glak. Nwng thwinani sampai tongkha. Nini aro onek soitan habwi tongkha. Nwng dongsongnani sampai tongkha. Nwng ano sao, nakar sandi, nakar sani hwnkhe ang case rinai. Tamono twi nwng rinai? Ha? Ano kiri thethok hwdi ma tongjak? Ha? Tamo khainai nwng ani nukhungno? Tiprasarok nukya a nini tongmungrokno nukya. Chini Tiprasarok nini tongmungno nukya. Saimaya nini tongmungno. Nini a comment swi musu hwnwi swimani rok ang tabuk swk jora ang khorokchano phano nwng ani comment no nai naidi swi musu hwnwi ang swi glak. Abo hwnkhe nini bwkha, nini bwkha mature wngya. Mature wngdi. Nini bwkha mature wngsidi. Mature jodi no wngya hwnkhe nini thani o borok khoroksa phano kwrwi. Tamo khaina nai tong nwng chini Tiprasa rokno? Abo si sadi, clearly phai sadi. Nwng tamo khaina muchung? Nini aro idea kaham hwnkhe Tiprasa rokno no pannai. Nwng haino nang nungya media phaiwi kok sama bai abo bai paiya. Nwng jodi no ang chup kha tongnai, ang kebono hamya saya, kebono ang chaya saya hwnkhe ang nono tabokno tinini bisingono ang nono nakar sannai. Abo hwnkhe Tiprasa rokni bagwi kaham. Naimani bagwi ang nono phai nakar sannai. Ang nono nakar sanani kunu ani problem kwrwi. Nwng khoroksa senior wngwi nini bihik bwsa tongo, sai mano. Buini nukhungo thangwi, buini nukhungo hamjagwi, a bwrwino, a bwrwi Phola Kwthar manjak hwnwi sawi, bo bai tonglaiwi, chalaiwi, aborok to chwng sio. Tai aboni bwsano porjonto nwng yakar liya. Aboni bwsano porjonto nwng nini quarter o tlangwi tonmani chwng sio. Nini comment no bui jotono pori tongo. Nwng boroni, nini address chwla hwnkhe nwng ano nini bumung address ridi. A rinai sabo, abono bo ang sinio, abono bo ang phiyok glak. Salsa ang romnai, tabuk saya borokno. ani detail sanaino. Hwnkha hwnkhe, bahai khe nwng ani bwkrano thwi rimya hinwi saka, HIV manjak hinwi saka. Ang thwi ri phaijak, ani aro proof tong, ani aro photo wngthung, video wngthung tongo ani aro. Nwng tamo khainai? Nono hwnkhe case rinai kebo kwrwikha. Nwng hwnkhe oro raja chai tongsinai Tipra hao. Achaimani kok, achaimani achaiya tongkhe chakhamani sao. Nwng sabo? Nwng sabo? Tiprasarok nugwi tongo nono. Nini a tongmungrokno nugwi tongo hai se. Nini kokrokno jotono sio. Aboni bagwi Tiprasarok ani support o tongo, case no kiriya. Tiprasarokni bagwi ang thwinai, jail chanai. A jorao nwng sai mannai hai se. Ang bai, ang jail ni kogwi phaiwi nwng ano sininai. Nasigwi tongmani sao, ang Biswajit no kutukya, Biswajit ni tongmung sang sao. Giyan kwrwi, batpar, Tipra Motha bo buya mili manya, aro Purno Songbai mili manya hinwi nijini sorkar phaidi se bo kharima tongyo. Nini baba ni mung, nini mung Jacob Koloi, nini murkha ni mung Biswanath Koloi. Wngkha Soigori abo nongni bisi, PS Jompuijala, post office, post office Thelakung. Nwng biyang kharwi loknai ang bai? Nwng jebabe basa use khlaikha, nono yakajakna riya, nwng bai ang photo se malainai. Nwng tamo phano nakar sanya hwnkhe, nono ang nini bongso, tai nwng nini bwsa bwtwi rok hamwi manglak. Nwng Jacob Koloi, nwng tabukbo jora tongkho. Nwng Mizoramo bihik bwsa, nini bwsa mangwi tlang tongmani ang jaga bebak sio. Nwng Soikot Patro no nukha nwng. Kunu buino buino hamya sawi nai jail o klaimani ramwi ma tongmani nwng nukha. Nwng bo haikhe no rangmani tak ang case rijak hwnkhe. Faltu borok. Bui seleng wngwi ma tongmani 10-12 hajar manwi rang. Bo bai se bo sutri chwngna ano bo bai sutri. Jacob Koloi, nono ang yakho romwi phano naphainai se ang, police rok bai phaiwi. Nwng beng yaknai. Nwng thik khe tongna tongdi. Nini o Mizoram o tongmani, nini o wngkok nanglak. Tai Tripura o phainai yaknai nai. Nwng hakhe mang buini dopha bai, buini selengwi nwng ma tongnai. Belai kheno hambai. Jacob Rangkhol. Jacob. Nwng o gonotontro deso nwng kaisa songbadik buya, nwng kaisa reporter buya. Sak sak nwng haikhe je buino buino kutugo, obo gonotontro deso right da tongba? Ha? Abo right kwrwi. Abo right tongphano se nini je basa bebohar khlaikha, nwng je basa use khlaikha, buma bwsa tongo. Nwng certificate da phunuk mano ba? Nwng medical certificate da phunuk mano ba? Abo bo phunugwi nai se case ba paithang ka bwlwi. Kun phano maya wngwi nai. Nwng jail o, nwng jail o hapna kasukha. Nwng hai borok faltu, nwng hai borok tisung hai, nwng hai borok thapla hai. Nwng gaijana kasukha, nwng kwmana se nango, nwng thwina se nango. Nwng yokla, jak nwng tewaisa nwng nono ang salsa salnwi jora rwo. Nwng jodi nakar sanya khe, nwng je basa use khlaikha. Nwng o Ranjit, Suron, Komol songno ang case rwlai tongmani. Borok tabuk phano ani uttor riyani bagwi ang borokno case rimya. Nono tabuk ang borokni bisingo twi khe nwng buini usui nawi nai, buino hamya buini uko nawi nai nwng samani. A borok nono basi rija mano ba? Nono ang yakaya. Nwng nono ang hapta kaisa jora rwo. Nwng o jorani bisingo rwngya khe nwng ang bai kutu malai laisinai. Nwng Soikot Patra hai nwng jail o ma thabano. Nwng beng yoknai. Aro, aro buino buino kutukmani nini right da tong? Nwng kaisa songbadik da? Nwng kaisa neta da? Ang TYC ni, TYC ni president. Yakam ni chairman. Ang RPI ni working president. Ang jotono no saimano, ani right tongo. Nwng public, nwng buino buino hai kutukmani, o khebo nwng ang nai malainai, belai kheno hambai.